Hello. Hello, people of God. Hello, people of God. Hello, people of God. I greet the house o. The house greet una. I greet the house, the house greet una. I greet the house, the house greet una. People of God, hello. I dey very happy today o, una do, my viewer. In case you dey pass, subscribe. In case you are passing by, you are coming from YouTube, you are coming from Twitter, you are coming for, wetin dem dey call am again? I don forget. You are coming from, you dey come, you dey pass. If you dey pass, if you dey come from WhatsApp, if you dey come from Facebook, if you dey come from Twitter, if you dey come from Instagram, if you come across, if you come across my YouTube, subscribe and press the notification button. And press the notification button. This one na Mama Africa. Africa Mama. For una information, this thing wey I wear so, this one wey I wear so, e dey for sale. Na me dey make am. Na me dey do am by myself. Any color wey you want, I go do am for you. Place your order. Eh? I don supply so many people. If you dey house like this, you fit dey wear am. If you dey house like this, you fit dey wear am. Yeah. Place order. I get different different color. I get blue. Any color wey you like, just place your order. Any color wey you like, just place your order. See am. Different different one. The children own dey too. Children own dey. You fit still do for children. Very soon I go dey show different different cap wey I dey do. Different different thing wey I dey do, I go dey show them. Make una dey see. I be fashion designing, I dey design anything. Bouquet, if you wan do your marriage, I dey do bouquet. Very soon I go dey show them. I dey do bouquet, I dey do flower, all those flower wey flower girl dey hold for hand, I dey do all of them. So, the order, I dey stones clothes. So, I go dey put am for here. But today, I wan just quickly talk one thing wey dey bother me, one thing wey dey pain me, wey some people dey do. Now I wan quickly talk. I say make I put am my advertisement for here. This one advertisement. This one na very cheap money. E no cost. E no cost at all. Na e dey cheap. E no cost. So place your order. I get am for in stock now. Place your order. Na me dey do am by myself. If you wan order, maybe you wan buy, make you sell, I will give you wholesale price. So wetin bring me come this channel this afternoon abi this evening? Wetin just bring me now, I wan talk. I wan talk sharp sharp. The thing dey pain me for mind, the way some people take dey do am. I wan talk to some people. I wan talk to some people wey be say your own thing. That is, you, people wey dey only dey laugh people. People wey dey think say they don arrive. People wey dey see people wey dey in pain, they go dey laugh them. Stop am, e no good. Stop am, you no know tomorrow. You no know tomorrow. And people wey be say any small thing just do you, you say you wan kill yourself. You wan just die. Life never finish. Nothing say something happen to you just now now. You wan just think all the whole thing finish. You wan just think. You want everything, you wan just think, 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 think. Na thinkness na im dey cause sickness. No dey think. Be happy. Any situation you find yourself, happy. Everybody no fit reach the same thing. All hand no be equal. No dey look am say your sister don reach, so that you never reach, you go dey, your sister dey laugh you or your brother dey laugh you. No. No. My dear sister, my dear brother, no think anything. No think, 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 sotey the thinkness go come carry you, you come go dey get depression. Nothing wey never happen, wey never happen before, wey person never see. Nothing wey never happen, wey person never see. No matter whether na sickness you get o, whether na disease o, whether na you lost your pikin o, whether nothing wey never happen for this life, wey never exist before. So no let anybody, no go look people, you come dey get depression, you come dey wet your bed every night. Instead of that, run to Jesus so that you get innermost peace. If you get Jesus, no matter people dey mock you, no matter people dey curse you, no matter dem dey tell you say, "See as e be," you no come dey see food dey chop again. Because some people dey there, dem dey wait for your downfall. No think say na everybody like you. Some people dem dey, that na your downfall dem dey wait for. Dem dey wait for the day wey you wan dey cry. Dem dey wait for the day wey dem go say, "Hey," dem say, "No see food chop again o." Dem say, "E don fall for ground o." Dem dey wait for that day. Dem say dem ready, dem dey wait for you. Dem dey wait for the day wey you wan come cry, come meet dem. Say make dem give you food, make dem give you money. So no give devil chance. No condition wey you dey pass through, wey be say you go sit down, you go dey cry, cry, cry. Embrace Jesus. No let any condition carry you. You come go dey cry, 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 cry. That condition wey you dey cry, some people their own worse pass your own. No let your condition carry put you down. Person must fall put for temptation. No let that temptation make you confuse, you come fall down. You no come dey think well again, you no come dey reason well again. E dey worse. No let any condition go make you say you no go move forward. Keep pushing. No matter the case, no matter the condition, no matter wetin dey happen to you, no matter the sickness, tell that sickness say, "Get behind me." Tell that sickness, "Get behind me." Because some people dey there o, dem dey inside your family. Dem dey wait your downfall. Dem dey wait the day wey you wan dey cry come meet dem, make dem laugh you. No give all those people chance. No matter the condition, no matter wetin you dey pass through. Instead, if you go give dem chance, run to Jesus. Call upon God, God go answer you, my dear. Na who never see, e go say e don see. But if e see, you no see mouth take talk am. If e see, you no see mouth take talk am. That condition wey make you say you wan think, think, make you come go get stroke. Some people get the one big pass that your own. So because of that one, my dear, I dey advise you, anybody wey come across this video, take the one you wan take for inside. No let no condition go make you say you wan kill yourself, you wan die, you wan think. If you think, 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 before you know, you don die. Some say dem wan think, think because of their pikin, because say their pikin disappoint dem, because say their husband disappoint dem, dem go think, think, dem go come get stroke. If you don get stroke, you don finish, my dear sister, my dear brother. Encourage yourself in any situation. Na so I take encourage myself, na make me dey life today. If not, I for don die tey tey. Dem for don forget me. One day, I go come here, come tell una my life story. But don't give up. I never give up one day. I never give up. I keep striving. I keep pushing. I never give up. Many situations dey come. E dey come, but I never lose hope. I no fit praise myself, but I know that I'm a strong woman. Because many, I say, if I ever see writer, people wey dey write film, I go give them my story. My story, e go reach part 20. My story, e go reach part 20. So, my dear sister, no condition you dey pass through wey you dey pass through wey be say you wan take kill yourself, you wan take make yourself get depression. As I dey so, my BP, if dem measure am, normal, normal. But if I tell you many things, but now when I don run to Jesus, my BP na, but I no get, my BP no high one day because I no give chance for devil. I no give chance for demon. I no give chance for no man. As dem mock me reach, as dem talk to me reach, as dem say who dey there reach, as dem dey wait for me, as dem dey wait make dem take laugh me, my BP still dey kampe, no shaking. I be God pikin o. Hey, I be God pikin o. I dey make shakara. I dey make shakara, shakara, shakara. I be God pikin. I dey make shakara. Nobody. I be untouchable. Untouchable, my dear. Hold your hope. Keep striving. No let anything make you come dey think whether na man o, whether na woman o, whether na husband, whether na wife o, whether na children o, go come make you come hypertension. No, no let anybody give you hypertension. My own, anybody wey wan give me hypertension, I go give am stroke. The person wey dey wait for me, wey wan laugh me, e go just see me, e go see me say I dey happy. E go see me say I dey dare girl dey pose. E go see me I dey dare girl dey pose, dey pass. E go say, "Eh, I think say e don die o." E go say, "Eh, I think say e no dey alive again o." Dem no know say as e dey dare girl dey pose, dey pose for Jesus, dey pose for my God, dey dare girl dey pose for Jesus. Ah, me I no waste una time. We dey come on the way. This channel, e dey come on full level. E dey come on full level. This channel, e go catch fire for Jesus. This channel, e go catch fire for Jesus. We dey come on my way. Make una subscribe. Make una press the notification button. Mama Africa dey come. Isoko Ado, Urhobo Ado, Onuwa Ado, Onuwa Ado, Onuwa Ado, Onuwa Ado. Iye. Hallelujah. For your information, seek first the kingdom of God. All other things will add unto you. Jesus first. Be holy, because your Father in heaven is holy. Seek the kingdom of God first.